السلام عليكم، مرحبا بكم الناس الكل. اليوم le 28 avril 2018، comme ça a été convenu في ال sondage اللي تعمل في الجمعة اللي فاتت في ال groupe نتاعنا، vous avez opté pour le choix de la gestion financière، حاجة très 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 importante، و حسب ما نلاحظوا اللي tellement ignoré par les demandeurs de résidence permanente معناها في كندا. Tout le monde, il néglige ce côté financier du post-arrivée. معناها العباد الكل تكون تحضر في روحها في ال pré-arrivée، تحضر في روحها كيفاش باش تمشي لكندا، كيفاش باش يقولوا هما باش تلقى l'équilibre financier نتاعها قبل، surtout un tel engagement، un tel projet coûteux. معناها حتى حد ما ينجم ينفي هذا، غالي من ناحية les frais gouvernementaux، غالي من ناحية les prestations كان تعملوا مع des prestataires de services tels que les consultants ولا les avocats ولا les notaires، à part les frais معناها annexes، traduction ات و les tests linguistiques، les exigences بتاع ال ministère d'immigration قاعدة تتطور de fur et à mesure. كل مرة ثم inflation des prix تزيد، كل عام تزيد، معناها كل عام أغلى من العام اللي بعده. في بلداننا معناها نلاحظوا اللي ثم ال taux d'inflation نتاع البلدان نتاعنا تأثر على ال valeur des monnaies locaux نتاعنا احنا، مما يأثر سلبا في ال comparatif ما بينها ما بين ال conversion devises، ما بين دولار canadien ولا الدينار التونسي ولا l'algérien ولا الدرهم. هذا يأثر، يخلي المشروع il devient de plus en plus coûteux، يخلي les معناها les personnes qui optent pour immigrer au Canada، ils doivent bien planifier leurs ressources، leurs dépenses، leurs sources de revenus من الأول و surtout من بعد. معناها il faut avoir un clin d'œil، il faut avoir un état prévisionnel de situation financière نتاعكم، اللي هي ال base نتاع chaque équilibre معناها familial. Ménage الكل ما ينجم يوقف على équilibre كان ما يكون عنده un équilibre financier، surtout اللي هو عامل déracinement وجاي من بلاد فيها des normes، فيها des critères مستانس عليهم طول حياته، جاي لبلاد ما يعرفهاش، un système différent، tout à fait différent. ثما des principes de base هذوك متفاهمين فيهم، اما la gestion نتاعو c'est différente، خاطر c'est un modèle nord-américain، معناها anglophone كيما امريكا. Il n'est pas comme celui qu'on a l'habitude de gérer dans nos pays de base، اللي هو système مستوحى من ال système européen. هذا علاش معناها لازمنا نحطو معناها on met notre doigt sur ce point اللي هو très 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 important بالنسبة les immigrants، و نحاولوا نعطيكم المعلومات على قدر المستطاع. أنا فرحان اليوم اللي خرجنا شوية من ال côté immigration procédurale، loi وقانون وكل شيء. معناها je retourne à mes sources، معناها خاطر je suis de base finance، j'ai un master en gestion financière من تونس، معناها قبل ما نكون هنايا. معناها نرجع شوية لل base كما يقولوا، نخرج شوية مع القوانين والواحد. J'essaierai de vous donner les informations les plus crédibles، les plus pertinentes. C'est pas tout. Je ne suis pas un expert en finance de telle sorte que je vais vous donner toutes les informations، tous les trucs، toutes les astuces. أما باش نكادري لكم وين تمشيو وشنو هما les notions de base، comment gérer les معناها les finances نتاعنا، surtout اللي احنا نعايشو هنايا في كيبيك. معناها نشوفو في l'évolution des prix، des dépenses، وشنو هو يأثر على les candidats، بما انه احنا Bienvenue Canada عندنا relocalisation، on est plus proche de les candidats، نشوفو l'évolution نتاعهم depuis معناها في بلدانهم jusqu'à l'arrivée، و surtout بعد ال période اللي بعد نشوفوهم comment ils se débrouillent، comment ils trouvent les solutions. On actualise notre expérience selon leurs témoignages، comment ils se sont débrouillés. معناها quelques conseils كانوا avant 2 ans c'était pertinent، maintenant يوليو dépassés. معناها on actualise souvent nos informations selon les nouveaux témoignages. باهي, pour ne pas tarder على الحكاية هذي, on va pas rester, معناها je vais pas consacrer une période de questions, juste je vais présenter une petite présentation. Donc كيما تعرفوا, معناها من غير ما نعاود لكم, essayez de partager الفيديو هذا partout pour que معناها le bénéfice du conseil يتعدى le maximum de personnes. Ce sont des capsules يكونوا في مصلحة nos candidats et les candidats معناها potentiels, حتى اللي عاملين صابين des dossiers وحدهم, مرحبا بهم. D'accord. Aujourd'hui, on va entamer la gestion financière de l'arrivée. Elle va être divisée en trois grandes parties. الأولانية باش نشوفوا ال budgétisation des finances à l'arrivée, باش تعرفوا نتاعكم معناها les revenus, les débits, les crédits نتاعكم. La deuxième partie sera concernée pour les différentes sources de revenus telles que les allocations, منين تنجم تدخل فلوس زايد une fois arrivé au Canada. و la troisième partie, اللي هي la plus importante, اللي هي marquée par son ambiguïté بالنسبة لل nouveaux arrivants اللي جايين من les pays du Maghreb surtout, هي la gestion du crédit, اللي هي, comment dirais-je, ce n'est pas tout ce qui brille est de l'or. هذا هو ال piège اللي نلاحظوا اللي الأغلبية الساحقة تاع les nouveaux arrivants يطيحوا في ال piège هذايا اللي هو le crédit. Nous sommes issus des sociétés consommatrices, نكونوا مستانسين ب rythme نتاع خدمة ومتاع مصروف في بلداننا يمشي, نجم يمشي وهو ماشي مادام البلاد ماشية, معناها ماشية, أما si on garde le même rythme de dépenses ou la même mentalité في كندا, on irait directement au mur, direct. معناها vous allez faire toute votre vie باش تمشيو في الحشاشة كيما هذا. باش نحاول نركز عليه pour bien expliquer la gestion du crédit une fois arrivé au Canada, خاطر c'est primordial, pour ne pas dire c'est la base de votre équilibre économique et surtout social, خاطر les effets نتاعو موش انت معناها تنجم تعمل faillite ولا تخسر ولا non, ثم des retombées familiaux على العيلة تتفتت, وهذاك يفسر l'augmentation du taux de divorce chez les Maghrébins. هذا un autre côté. اما les Maghrébins, ils marquent un très gros, معناها élevé, très élevé taux de divorce في ال communauté نتاعنا. احد اهم الاسباب هو la mauvaise gestion du crédit. تنحاول نعرج عليهم هذوما par la suite. Donc pour avancer, اول حاجه نبداو la budgétisation des finances, نبداوها d'un cas معناها véridique, معناها حسب mon expérience personnelle. Les chiffres, ils sont adéquats, ils sont rationnels, نجمو on se repère عليهم. C'est pas évident pour tout le monde, معناها chacun il a son rythme de vie, son mode de vie, qui veut garder, qui veut le diminuer, qui veut l'augmenter. كل واحد ال perception نتاعو, l'objectif نتاعو. اما هذه une moyenne pour se repérer, باش تعرفوا رواحكم على شنو قاعدين. J'ai trouvé هذه ال publication كانت في journal, حسابها معناها نقولوا صحيح كل شيء. اول حاجه نقولوا dans un cas d'une femme ولا une personne, une seule personne, ما نحكيوش على niveau familial, عندها عمر 28 ans, elle n'est pas fumeuse, معناها مش باش ندخلوا les frais نتاع ال tabac et annexes, معناها ما تصرفش, ما عندهاش المصروف هذاك. Travaille à temps plein, تخدم à temps plein بال taux horaire minimum régulier, معناها temps plein معناها تخدم من 30 ساعة في الجمعة, من 30 ل 40, هذاك يتسمى temps plein. نقولوا احنا 40 ساعة في ال taux minimum باش تيح لنا في 1650. ما عندهاش, sans voiture, pour ne pas ajouter les frais نتاع l'entretien de voiture ou l'immatriculation, l'assurance, كل شيء. Elle vit dans un 3,5, 3,5, donc elle a une chambre fermée avec un salon et une cuisine et une salle de bain, معناها اللي هي تتسمى demi بيت مسكرة, بيت نوم, صالة, كوجينة و salle de bain. Elle n'a pas d'animaux, ce qui génère معناها les frais liés معناها au traitement معناها pour les animaux. هذه هي ال profil هذايا type. Donc ال coût de la vie بالنسبة لها هي في مونريال, il est aux alentours de 645 $ loyer. C'est un prix raisonnable. Il n'est pas dans le quartier hic, il n'est pas dans les bidonvilles. Il n'y a pas de bidonville. ما نلقاوهاش في partie éloignée du centre-ville معناها. Un prix abordable, 645 هذاك هو ال moyenne pour un 3,5 non meublé. معناها ثم les frais معناها d'ameublement de l'appartement. هذاك من الاول نحسبوه, on l'estime entre 1500 et 2500 $ avec une alternance entre l'occasion et le neuf. معناها كي تشري منا ومنا ترقع معناها تشري حاجات occasion حاجات جداد, tu peux معناها meubler ton nouveau appartement entre 1500 et 2500 $. هذوما بالنسبة لل nouveaux arrivants. أما بالنسبة لل vécu ordinaire معناها بعد ما تمبلي الدار نتاعك تدفع 645. Il faut prévoir 43, entre 43 et 83 $ l'électricité خاطر ال variation تجرى entre les saisons. في الشتاء تعرفوا ال chauffage معناها il va gonfler la facture d'électricité. Le transport, il est à 83 $ sous forme d'une carte Opus اللي تخول لك تطلع في ال moyens transport الكل ما بين ال car وال métro في ال région de Montréal mensuellement. هذه الكارت تخلصها كل شهر تجددها تدفع 83 دولار. Il y en a la possibilité de payer des passes معناها un simple pass معناها aller simple ولا aller retour. L'aller simple, c'est 3,25 ولا aller retour à 6 $. اما كي تاخذ un pass de 83 شهر كامل تطلع وتهبط كيما تحب انت تقولوا كي كوبانية. L'assurance, il faut prévoir 24 dollars. L'internet ou TV, 60 dollars, ça n'empêche هذايا كان تحبوا انترنت بركة, il y en a des forfaits moins chers يبداو من 25, 26, 29. Il y en a des sociétés qui donnent des prix moins chers من اما 60 $, c'est raisonnable pour avoir معناها soit le câble, soit l'abonnement مثلا في les chaînes maghrébines par exemple تاخذوا الماغ ولا quelque chose. Il y en a des frais mensuels que vous devrez payer. نحطوا احنا 60 $, c'est très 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 raisonnable. Le forfait mobile, 56 $, كيف كيف c'est le prix raisonnable خاطر تاخذ انت التليفون gratuitement وتقعد تخلص في التليفون durant 2 ans تعمل contrat avec في un forfait mobile معناها communication و internet intégré في ال forfait 56. C'est bon, ça peut arriver jusqu'à 100 $ les forfaits mobiles. Ça dépend انت والتليفون وال forfait وال capacité تاع ال débit اللي تحب عليه. Les courses عندنا entre 50 et 80 dollars par semaine, c'est pas par 50 80 par jour. ما نقولوش اللي معناها 50 $ باش نقولوا احنا consommation وال 50 $ تنجم تستهلكها في نهار كيما تنجم تستهلكها dans une semaine في les courses alimentaires. معناها كي تشري خضرة واللحم تنجم تصرف 50 ل 80. كان باش تاكل في les restaurants مثلا par exemple 50 $ تصرفها في نهارك. معناها انت à titre d'exemple باش تمشي لماكدونالد باش تاخذ تريو هذاك معناها hamburger plus معناها frites وغازوزة, c'est approximativement في 10 $. معناها عندك 3 repas par jour هذوما 30 $. قهوة معناها من 3 ل 5 $ تاخذ زوز قهاوي 3 معناها 50 $ تنجم تصرفهم في نهار كان تمشي les restaurants. اما كان تمشي تشريهم خضره مثلا واللحم وكل شيء باهي dans une semaine باهي برشا 50, entre 50 et 80 pour les courses, c'est raisonnable pour une seule personne. اما famille, il faut la majorer اكثر. OK, هنا زادت هي par mois 450 $ sorties. كي نقسموهم احنا نقولوا il y en a 4 week-ends, 100 $ par week-end, c'est un prix raisonnable. معناها تخرج ما قلش من 100 دولار معناها باش تصرفها في sortie معناها bien organisée باش تمشي restaurant ثم 100 دولار عادي معناها تحطها وتروح. هذايا بالنسبة لل coût de la vie في مونريال. Les prix هذوما, ils sont approximatifs, ça dépendra كيما قلت لكم من des personnes. ثم اللي يصرف أكثر ثم اللي يصرف أقل ثم qui se contente du minimum. Il peut gérer, il peut économiser, ينجم ينقص في المصروف نتاعو le maximum. Mais هذايا هو المعدل, surtout اللي احنا حطينا في ال cible هذايا اللي معناها célibataire وعندها un revenu de 1650 $ اللي هو يقارب ال SMIG ال minimum. ال SMIG توا il est dans le 11,75 2018. شنو معناها هذا؟ السميك هو ال salaire minimum au Québec بالنسبة pour les personnes qui travaillent dans des travaux hors pourboire. معناها كي تخدم في خدمة ما فيهاش pourboire، راهو عرفك اللي obligatoire عليه يخلصك 11,75 $ الساعة، fois 30 ولا fois 40 fois 20، انت وقداش taux horaire، قداش travail نتاعك، temps plein ولا temps partiel. تضرب هذاك، tu multiplies معناها multiplier في ال nombre d'heures travaillées باش تلقى انت ال salaire نتاعك. ال salaire نتاعك هذاك ماكش باش تاخذو هذاك ال brut، باش تنقص منه ال taux d'imposition, l'imposition و les cotisations les régimes publics. هذوما تحب لهم تفسير اخر، اما النت نتاعك باش يبدا اقل من 11,75, c'est sûr. باهي، بالنسبه لل revenu هنا نحب كيفاش نقول ان je bascule vers capture d'écran باش نوريكم كيفاش نقولوا احنا كيفاش ال moyenne نتاع les revenus كيفاش تلقاوهم معناها pour chacun، خاطر احنا حسبنا توا بال minimum. ال minimum شو معناها؟ Minimum معناها les travaux généraux، مثلا commis في restaurant، commis في boucherie، agent de comptoir، agent conseiller في ال vente، فهمت؟ À part les commissions تاعو ياخذ ال minimum، vendeuse. هذوما هما les travaux généraux اللي يعطيو عليهم ال salaire minimum. اما ال grille des salaires تتبدل حسب les professions في المقاطعة وفي les régions. كيفاش؟ مش كيفنا احنا في بلداننا، par exemple تعمل معناها كيفاش يقولوا un entretien d'embauche، يقول لك قداش تحب، تقول له montant. انت صاحبك نفس ال compétences ونفس l'expérience ونفس les critères، هو à titre d'exemple, je vais prendre le cas en Tunisie par exemple، نقولوا je vais choisir un cas depuis le tourisme car j'en ai l'expérience dans ce secteur. Par exemple نقولوا احنا c'est un contrôleur de restauration, un contrôleur de restauration ولا un comptable. نقولوا un comptable يعمل معاه l'entretien، يلقى عنده 3 سنين خدمة expérience, il a travaillé dans des sociétés, il a un niveau de maîtrise ولا un technicien supérieur. يقول له قداش تحب تخلص؟ يقول له راني كنت نخلص في 600 دينار par exemple. Ok, il le recrute. يجي بعده un deuxième comptable باش يدخل، ils ont les mêmes critères, les mêmes compétences, la même expérience. يعمل l'entrevue، يقول له قداش تخلص؟ يقول له اعطيني ايش تحب، يقول له تعطيك 450، يقول له موافق، يقول له الله يبارك، يصحح له على 450. معناها هو avant une demi-heure عطى comptable 600 خاطر il a exigé 600 ou il a pu défendre le montant qu'il a demandé, et le deuxième قال له 450, il a pu négocier avec lui، عطاه 450. يخرج واحد contrat ب 600 دينار، l'autre avec 450، اللي هو c'est pas évident. هذه الحكايه تنتفي، تتنحى في كندا. علاش؟ على خاطر عندهم des limites وعندهم des repères de paiement، معناها خلاص les honoraires. هذه كيفاش باش نعرفوهم؟ معناها chaque secteur عنده ال caractéristiques نتاعو وعنده ال médiane نتاع ال salaire اللي تتبدل مش حسب الشخص، non، تتبدل حسب l'emplacement. معناها في مونريال، في ال zone اللي انت فيها، un comptable قداش يخلص، لازمك تخلص كيفو بالضبط، médiane ولا الفوق. يحب يعطيك أكثر فبها، ولا يعطيك ال médiane ما عندوش الحق يهبط عليه. Toutes les professions في كندا ils sont cotés ainsi. Donc هنايا باش تدخلوا لهم، كيفاش باش تدخلوا لهم؟ باش je vais basculer vers capture d'écran، نوريكم الواحد. تدخلوا لل guichet d'emploi، هذا ال site عاطينو gouvernement canadien. تدخل فيه وتحط la profession. À titre d'exemple نحطو comptable، نمشيو l'exemple تاعنا comptable. اللي هو ال CNP نتاعو 1111، ثم l'adjoint نتاع ال comptable كيف كيف، نحطو comptable، نقولوا احنا وين نحطو؟ في مونريال، كيبيك، ونعملو recherche. ال système il va chercher، يلقانا ال vérificateur et vérificatrice et comptable CNP 1111، يعطيكم liste d'offres d'emploi. هذه avantage كبير pour la recherche d'emploi اللي في ال domaine هذا. Titre d'exemple، le plus important هو ال salaire هنا، la moyenne elle est de 28,85 dollars l'heure. Un comptable à Montréal عنده ال minimum نتاعو 28,85، ال minimum 19، ال maximum معناها تنجم une société qui recrute un comptable تخلصوا jusqu'à 51 dollars par heure. المتوسط نتاعهم 28,85، معناها اللي باش يدخل comptable avec un titre de comptable ما لازموش يخلصوا اقل من 19 دولار، ما عندوش الحق، ما عندك حتى شيء. Tu dois payer، معناها tu dois encaisser 19 dollars minimum. نلقاو d'autres معناها informations، يعطيك les perspectives نتاع l'emploi et les perspectives ils sont bonnes، vous voyez، معناها 3 3 3 étoiles. هذايا شنو هو اللي يفسر اللي comptabilité محطوطة في ال domaine de formation و elle attribue 9 points بالنسبة les candidats l'immigration اللي طالبين DCSQ. في ال calcul du score نتاعهم تلقاو كان عنده diplôme comptabilité، ce qui nécessite un niveau universitaire de premier cycle de 3 ans ou plus، هذوك الكل تلقاو عندهم 9 points supplémentaires خاطرو perspective نتاعو elle est très bonne، معناها ثم demande كبيرة. وهنا يحط لك l'éducation و les exigences باش تدخل. Normalement تلقاوهم كما قلت لكم les exigences. هوني les exigences لازم يكون في l'ordre de profession تاع les comptables، معناها لازم يتسادير à l'ordre مونريال، liste des associations. هوني لازم يدخل في l'organisme de réglementation، ويعطيوكم les critères باش تدخلوا لل comptabilité، باش تخدموا en tant que comptable، تعملوا l'équivalence du diplôme نتاعكم pour pouvoir avoir l'équivalence. هذايا بالنسبة لل comptabilité. كيفاش تعرفوا نتوما باش تعملوا ال calcul نتاع ال profession نتاعكم قداش تعطيكم؟ احسبوا بال minimum، ما تحسبوش بال moyenne، احسبوا بال minimum نتاع ال salaire نتاعكم. اما هذايا ما تنجموا تطبقوه كان ما تدخلوا في processus de recrutement que vous étiez embauché، معناها تعملوا déclencher ال processus كيفاش يقولوا هما بال demande d'emploi، بالتبديل نتاع ال CV à la façon québécoise، vous assurez معناها vous assistez à des séances de réseautage. Une fois سهل لكم ربي ودخلتوا في ال domaine نتاعكم، هاكم عرفتوا les moyennes و les minimums exigés باش كي تمشيو في entretien déjà كي يقول لك قداش، قول له نعرف اللي انا عندي minimum 19. كي تقول له انت نعرف، معناها déjà هو ما عادش باش يخدم مخه برشا، معناها باش يعطيك حقك. وهي ال loi تحكم فيه fin de compte، خاطر هو il doit déclarer tout ça par la suite، هما vont revérifier tout ça. هذا هو بالنسبه لل revenu. معناها قلنا احنا بالنسبه لل budgétisation في l'arrivée، اول حاجه عندكم كي contrat d'autonomie financière pendant les 3 premiers mois، هذاك باش تجيبوهم معاكم فلوس pour meubler vos appartements، pour assumer les dépenses des 3 premiers mois، على خاطر les 3 premiers mois vous n'êtes pas couvert par les programmes sociaux تاع الكيبيك ولا نتاع ال fédéral. على هذاك يطلبوا منكم باش تجيبوا معاكم des frais من معناها des montants calculés selon une fourchette هاكا في ال contrat d'autonomie financière نتاعكم، تجيبوه معاكم pour subvenir à vos besoins durant les 3 premiers mois en attendant تشدوا خدمة. الخدمة تنجموا تشدوها من الجمعة الأولى كيما تنجموا تشدوها ما تشدوهاش قبل 3 شهور، ça dépendra du secteur. ولا هنا comptable il est fortement demandé، il y en a d'autres secteurs عن ما يسحقوش خدامة، donc à ce moment-là باش تولي تعمل تلوجوا في processus de كيفاش يقولوا هما de réorientation de carrière. وتبدلوا. Je ne vous cache pas, ça a été le cas pour moi. معناها من الأول j'opérais dans le domaine touristique. معناها جيت من تونس en tant que directeur d'hôtel, جيت لكندا. Donc pour percer le marché tourisme في الكيبيك, il y avait beaucoup d'exigences اللي ما كنتش نجم نلبيهم, surtout اللي un poste de gestionnaire, tu dois adapter toutes tes connaissances, toutes tes informations, tous tes repères de calcul, de gestion, le système américain. تخرج عليك انت un mécanicien جاي من تونس وجايب boîte à outils نتاعك française, alors que ici tous les mécanismes, tous les boulons, ils sont américains. Les trucs, les outils اللي عندك الكل, ils ne sont pas adaptés لل système هنايا. ما تنجمش تخدم. Tu dois faire معناها تعمل mise à jour les informations تاعك. لازم تدخل dans un cycle de formation avec des engagements familiaux, معناها pour trouver l'équilibre entre ال finance واللي انت هبطت لل bas d'échelle من الاول, bas d'échelle معناها القاع, معناها تهبط لل bassin. Le premier emploi que j'ai pu dénicher une fois arrivé au Canada, c'était après un mois. C'était un commis dans un restaurant de sandwicherie. تعطي في les sandwichs وفي الجازوز. معناها avant un mois, tu étais un directeur d'hôtel. عملت le grand saut وجيت في الطيارة. Après un mois de chômage, تلقى روحك تعطي في les sandwichs و temps partiel à 10 dollars. هذيك هي. C'est ça, معناها il faut prévoir ce choc, mais تكون انت محضر روحك psychiquement اللي انت tu dois معناها le confronter dès le départ. هذاك اللي يخول لك de trouver des solutions pour s'en sortir. Donc, la planification avant l'arrivée est très primordiale et très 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 importante, surtout au niveau psychologique. راكم في بلدانكم كنتوا des cadres, راكم des personnes كنتوا des cadres, des hauts placés, vous êtes la crème de la crème de vos pays. Les critères, excusez-moi, les critères de sélection, ils sont sélectifs. ما يجيبوا كان الممو, يجيبوا كان في الناس القارية عندهم l'expérience. Ne vous vous estimez pas, ما تطيحوش من القيمة نتاعكم. Ça n'empêche, pour intégrer le marché du travail, il y en a des étapes à franchir. Les étapes, أول étape باش تكون صعيبة برشا خاطر باش تعمل لكم un genre de choc. حضروا رواحكم له l'option هذيا. العباد الكل اللي passe معناها par ce tremplin avant de trouver leur chemin. L'expérience نتاعكم تعاونكم برشا pour rattraper votre retard d'intégration. باهي, نرجعوا لل finance. Comment dirais-je, بالنسبة لل finance, il faut prévoir un montant هذاك اللي جايبينه معاكم pour subvenir à vos besoins et le temps de chercher à trouver un travail. Après la période de 2 semaines هذيك نتاع finalisation des documents كل شيء, بعدها تدخل في ال processus de recherche d'emploi. ثم des associations, ثم des, comment dirais-je, des centres locaux d'emploi, ثم des في ال communauté يبداو يعملوا des groupes de réseautage يعاونوا معناها هذوما في ال recherche d'emploi. Il faut s'adapter, il faut bien cibler ال poste اللي حاجتك بيه ولا تعمل une planification comment معناها كيف كيما انا par exemple, j'ai pas pu intégrer le marché بال compétences اللي عندي, pourtant اللي كانت master و gestion و finance. Non, خاطر c'est pas la même معناها onde, معناها sur le même longueur d'onde, c'est pas le même système. معناها انت باش تقول له انا خدمت بال système comptable avec sept rubriques, هو في كندا à 5 rubriques, c'est différent, معناها مش كيف كيف. انت تخدم في تونس par exemple avec la notion de gestion, هنا يخدموا بال notion de management, اللي هما deux approches contradictoires. Gestion غاديك tu gères avec des outils, هنا tu es jugé selon des objectifs, معناها tu dois atteindre des objectifs, عندك des ratios à atteindre. في تونس non, tu travailles pour le travail, juste pour gérer, tu as des outils, tu l'exécutes et c'est tout. Mais non, les approches sont différentes, le marketing, c'est tout à fait différent, le volet fiscal, c'est tout à fait différent. C'est plus facile, معناها pas facile أما très délicat. شنو هو ال délicatesse? معناتها juste نحب انا هذا موضوع نحبه, معناها هذوما ال finance والحكايات هذوما. À titre d'exemple, مثلا. هنا ثم des formations يقول لك de lancement d'entreprise pour les nouveaux arrivants. OK, كل حاجه باهيه, معناها حاجه ما دامك قريتها, حاجه تتعلمها, toujours c'est bénéfique pour la personne. اما parfois il faut bien choisir le temps, وقتاش تعمل formation هذيك. C'est pas évident de entendre un conseil de faire une formation de lancement d'entreprise ou vente et conseil par exemple. هذوما propagés برشا les nouveaux arrivants. باهيين المعلومات بتاعكم, تحل لكم في تعطيكم un bagage plus ou moins, تعطيكم ال cadre légal, تربحوا منها ال question هذيك. اما les 2 ou les 3 premiers mois, ils sont néfastes, ils sont très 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 importants في l'équilibre psychologique du candidat. Un candidat جاي الكندا فرحان حاطط, il estime le bien, جاي الكندا يحب, il veut trouver ses repères le plus rapidement possible, surtout كي يبدا معاه famille ومعاه des enfants. Il veut trouver son équilibre le plus tôt possible. علاش؟ على خاطر il se sent اللي هو coupable بال projet هذا اللي جايبه ولازم ينجحوا coûte que coûte, surtout s'il y en a des enfants qui dépendra de lui ولا une famille, لازم ينجحوا coûte que coûte. كي نجيو احنا dans 2 mois وندخلوا في formation نتاع lancement d'entreprise, ثم bourse صحيح, 800 dollars, c'est rien du tout. راه 800 dollars, rien du tout, rien du tout, rien du tout. انا قلنا احنا المراه مش خالطه باش معناها elle est à la limite de ses dépenses ب 1650, هما باش يعطيوكم bourse ب 800, كيف فارغه معناها. Une bourse, OK, c'est un revenu وتتبع في formation تاعك, ما قلنا en ligne ولا مش en ligne. اما راهو ثم effet على ال psychologie, خاطر انت هذيك c'est du temps perdu, خاطرو مش في وقته. مش ال formation elle n'est pas importante, non, elle n'est pas officieuse, كيفاش هما efficace et officieuse. لازمها تكون efficace في الوقت ولازمها تعطي le maximum de معناها les maximum de bénéfices للمتلقي نتاعها. اما le fait de suivre une formation dès l'arrivée, راهي elle va accentuer le déséquilibre psychologique, على خاطرك tu vas gaspiller un mois ou 2 mois في حاجة tu vas le jeter pour le moment. معناها في l'intégration انت tu cherches tes repères ومشيت عملت هامش, قعدت تعبي في مخك, انت ماكش فاهم le système وما زلت ماكش فاهم ال système de fonctionnement, وجا باش يعلمك معناها l'entrepreneuriat اللي هي السموم نتاع انسان فاهم البلاد وفاهم ال capacité نتاع comment معناها les réseaux fonctionnent, les mécanismes existants, ال taxation, كل شيء, فاهم كل شيء, ودخل في approche d'entrepreneuriat pour affronter une concurrence اقل ما نقول لكم مش acharnée, خاطر c'est la crème de la crème جايه من العالم الكل. Tu vas affronter la concurrence la plus rude dans le monde, الكلها مثقفة, الكلها قارية, الكلها عندها تكنولوجيا, الكلها عندها ال nouvelles technologies d'information, الكلها عندها les notions de base, عندها ال marketing, عندها l'expérience, عندها les réseaux, الفلوس. وانت جاي وحدك ماشي عامل lancement d'entreprise باش تقرا شهر ولا شهرين, تخرج شنو رابح؟ 800 دولار تاخد فيهم bourse. انا c'est du gâchis نقول لكم pour un nouveau arrivant. Lancement d'entreprise قريتها بعد 3 سنين من اللي جيت. نحكي à titre personnel et vous êtes libre. ما تتبعوش برشا les conseils اللي ما غير ما ندخل في les détails. اما réfléchissez bien, انت انسان ما عارف شيء, جاي هوني داخل في approche نتاع entrepreneurial اللي هما des gestionnaires ويوحلوا ال taux de معناها de faillite كبير des entreprises هنا. Selon les statistiques, dans le lancement d'entreprise, après 5 années, 20% des entreprises qui persistent. 80% des entreprises échouent dans les 5 premières années. Taux كبير, علاش؟ خاطر une concurrence à rude, tout le monde. مش كيما بلدان, راهي concurrence à niveau international, راهي échelle internationale. راهو كي تقول انت باش نعمل sandwicherie, عندك ماكدونالد مقابلك, راهو عندك Tim Hortons مقابلك, راهو des millions de dollars contre les restaurants. هنيا phénoménal, تشوف les restaurants اللي تسكر, تحل وتسكر, تحل وتسكر, تحل وتسكر, تقول العباد الكل ما تعرفش. طيب, تشوف les entreprises, les petites, les PME, les petites entreprises. كيفاش باش تدخل انت باش تعمل investissement من غير planification نتاع finances وعندكش ال liquidité نتاعك وانت ما عندكش un historique de crédit? ندخلوا لهم بعد في ال détail. Il faut mettre tout ça en considération avant de s'engager dans de telles formations اللي نشوفها تضيع وقت pour un nouveau arrivant. Pour un nouveau arrivant. ما نحكيش من بعد راهم باهين كي تلقاو vos repères يوليو معناها يسقلوا لكم المعلومات ويحطوكم sur le bon chemin pour être rigoureux في les choix نتاعكم, surtout في suivi معناها les procédures و suivi des législations و l'imposition, tout ça. يعاونوكم برشا. ال vente et conseil, نحكي لكم tout ce qui est vente et conseil, si vous n'êtes pas une personne du domaine وعندك des compétences ولا معناها liées marketing, في ال commerce, في ال finance, في ال gestion, كان عندكم les atouts هذوك, OK, formation vente et conseil, elle va te permettre peut-être d'avoir plus de chances d'octroyer un poste de vente. ال vente معناها minimum راك باش تقعد غادي في ال minimum, ماكش باش تحسن من وضعك باش تنجم تشد خدمتك ولا تولي financier ولا gestionnaire ولا comptable. Vente conseil راك باش تشد في Walmart ولا باش تشد في اي n'importe quelle zone وباش تخلصوك بال minimum باش تقعد غاديك. معناها عملت formation باش تمشي تقعد في ال minimum. هذه هي ال vente conseil, باش يعطيك ال notion comment rapprocher un client, comment cerner ses besoins, comment lui expliquer, lui vendre un smartphone ولا في كودو. هذوما كلهم les étudiants يعملوا فيهم. معناها انا نقول لكم انت اللي يتبع vente conseil راه باش يمشي يخدم في الحكايه هذيك ولا باش يمشي لل call center باش يقعد في التليفون يتبع في les réclamations, les recouvrements. معناها واللبيب من الإشارة يفهم. أنا نصحكم, c'est mon avis personnel et vous êtes libre de choisir ce que vous faites. حاجة أخرى به خلينا on avance un peu في الحكاية هذه. Donc ندخلوا في les différents, à part revenu du travail كل شيء, ندخلوا في les différentes sources de revenus. كيما تعرفوا كندا والكيبيك عندهم des programmes يعاونوا بهم les nouveaux arrivants. شنو هما les programmes هذوما؟ بالنسبة للكيبيك عندك مثلا remboursement de la taxe des produits services et la taxe de vente harmonisée. شنو هي هذه؟ هنايا في الكيبيك راكم باش تخلصوا directement اي حاجه شريتوها مثلا 100 دولار باش تزيدوها ال taxe نتاع ال TPS و TVQ اللي هما 9,775 plus 5%, يجيو المعدل نتاعهم 14,975. هذه راك باش تخلصها en plus du prix affiché. هما هنا مش كيما بلدانا يقول لك راهو سومها 100,000 معناها تخلصوا 100,000 وتمشي على روحك. Non, هنا يافيشي لك 100 100 دولار, tu dois كي تعدى الكاسه باش تخلص 115 دولار. هذه هنا يقول لك ثم remboursement de taxe. انت كل achat باش تبدا تخلص في ال taxe, معناها vous avez subi un taxe de consommation de 15% sur chaque achat. هذا يجرى لك cumul في العام كامل. ال gouvernement تقول لك ثم عباد عندهم faible revenu في العام, ils ont une fourchette de grille, معناتها نوريها لكم ال grille نتاع faible revenu, يخول لهم اللي انتم كان ال faible نتاعكم revenu يرجعوا لكم الفلوس هذوك ceux qui ont encaissé هذاك ال TVA collectée par les prestataires de services ولا les vendeurs كل شيء يكولكتيوها الدولة تلمهم الكل ومن بعد تقول لك انت يا خويا نعاونوك نرجعوا لك. ال remboursement هذا يرجع لك sur une base annuelle حسب ال revenu déclaré نتاعك وكل 3 شهور يجيك شيك فيه montant, ça dépendra انت وقداش ال revenu نتاعك اللي ديكلاريتو. كل ما تطلع على ال seuil de faible revenu كل ما ينقص ال montant. حاجه اخرى بالنسبه les enfants اللي عنده صغار, هنا عندهم تقول تسمعوا فلوس الولاد فلوس الولاد فلوس الولاد. هنا الدولة ماخذة على عاتقها التربية نتاع الصغار خاطر elle veut peupler les gens, elle veut inciter les gens à engendrer plus d'enfants. علاش elle veut peupler le pays? وتقول لك ولادنا هذوما يتولد كندي ولا جاي من هنا ماخذ résidence, donc نعاونوه. سامحوني بالله. OK, ال montant هذوما يعطيوهم الدولة تعطي معناها تعطيهم للصغار كل شهر. Il y a un grille de calcul كل شيء. اما حاجه برك, l'allocation canadienne pour enfants هذه راهي جديده من 2016 راهي فسخ كانت قبل ثم programme معناها. كيفاش يقولوا هما ثم ال PUJ وهذايا ال prestation fiscale des enfants وال SPNE هذوما الكل كانوا يعطيوهم كل واحد وحده. Non, فسخوهم لصقوهم في بعضهم ردوهم une allocation totale pour les enfants. كيفاش تتحسب؟ تتحسب على من le revenu pour chaque enfant يعطيوهم من 0 jusqu'à 6400 حسب ال revenu نتاع les parents فهمت؟ كي يبدا عنده اقل من معناها من ال revenu minimum يعطيوه le plafond اللي هو 533,33 par mois pour chaque enfant اقل من 6 ans. فات ال6 سنين يوليو يعطيوه 450 دولار معناها كل شهر. كان عنده زوز صغار تجيه approximativement في 900 دولار، كان عنده صغير تجيه 533 chaque mois للصغير en forme de allocation canadienne pour enfants. هذه الكيبيك تعطي crédit d'impôt de solidarité. الكيبيك هذا شنو هو الكريدي؟ كيف كيف العباد اللي عندهم ال revenu نتاعهم معناها يدخلوا في من ال ménages à faible revenu، ال moyenne هو une personne 24400 دولار، تعطيك الكيبيك ترجع لك فلوس. هذه normalement تبدا تخلص لك فيهم كل 3 شهور. ثم des allocations pour le logement هذه يوصلوا ل 80 دولار par mois، اما هذه ما تنجموا تطلبوها كان ما تعملوا عام. بعد ما تعيشوا عام في الكيبيك وقتها تنجموا تطلبوهم sur la base اللي انت si ال revenu نتاعك اقل من 16682 pour une personne مثلا وحده ولا مع un enfant وال loyer نتاعك تخلص في اكثر من 200 دولار، وقتها يعطيوك ينجموا يعطيوك allocation logement يعاونوك في الكري يعطيوك plus que يوصلوا حتى ل 80 دولار. هذه بالنسبة les revenus. نتعداو المرحلة الثانية اللي هي المرحلة الثالثة plutôt اللي هي gestion de crédit. ال gestion de crédit هذه حاجة très importante باش نفسر. C'est quoi le dossier de crédit؟ Dossier de crédit في مثلا في بلداننا احنا متفاهمين عن مستانسين تبدا عندك ال carte bancaire. ال carte bancaire هذيك ما تسميش carte de crédit هوني، تتسمى carte de débit، معناها فلوسك خدمت بهم تعطي في معناها فلوسك معناها تصرف الفلوس اللي عندك déjà. هنيا ال crédit non، هنيا يعطيوك فلوس، يسبقوا لك فلوس، انت ما عندكش valeur وهما يسلفوك. اما احنا كي نحبوا نفهموها الحكايه الكل، مثلا انت ماشي باش تتسلف من عند واحد ما تعرفوش ولا جاك واحد باش يتسلف من عندك فلوس، اول حاجه باش تسال عليها شنو؟ باش تسال عليه السيد مخلص ولا مش مخلص، الراجل هدايا فماشي شكون سلفه قبل، رجع له فلوس ولا ما رجعش، وشنو ما ال background نتاعو. شنو باش تعمل انت؟ باش تمشي تسال عليه مثلا ولاد حومته، السيد هذا مخلص ولا مش مخلص، باش تسال عليه sais pas انا c'est معناها ال fournisseur ات نتاعو، السيد هذا مخلص يخلصك ولا كي تسلف وانت سلع يجيب لك الكمبيالات يخلصهم في وقتهم، شيكات يخلصهم في وقتهم. C'est le même principe. Le principe هذايا عطاوه هذاك كل recherche d'informations financières عطاوه معناها شادينو deux bureaux. ال deux bureaux هذوما deux entreprises اللي هما l'Equifax و TransUnion. هذوما deux sociétés شادين ال suivi des dossiers de crédit في كندا الكل. Chaque personne حل compte bancaire automatiquement باش يجرالو الكريدي ويولي عنده un historique. L'historique ما يولي valide و quantifiable، معناها ينجموا يروبيريو عليه les fournisseurs, les prestataires de services ولا les bailleurs de fonds كان بعد 6 اشهر le fait باش يشوفوك انت مخلص قاعد تخلص في امورك ولا. هذوما les deux معناها les deux sociétés شادين les informations هذوما ويكوليكتيوها parmi من partout، يبداو لك من l'Hydro-Québec، من الملاك، من الانترنت، من التليفون نتاعك. يبداو ماخذين ال réseau عندك، ال numéro نتاع ال NAS حطيتو، numéro d'assurance sociale بيه هو اقل mouvement من les banques معناها les comptes bancaires نتاعك المحلولين في les banques الكل، les comptes معناها les placements، كل شيء ياخذوه l'information هذيك. Ils collectent معناها يعملوا لك ال suivi نتاع les transactions نتاعك وحالتك الماليه durant temps اللي انت محلول هما يتبعوا فيك. هذوما اللي ياخذوا les informations كي ويعملوهم sous forme de pratique. انا هنا باش نعطيكم quelques conseils pour avoir معناها pratique pour améliorer votre dossier de crédit. هنا يقولوا: avant de faire une demande d'emprunt, commandez de votre dossier de crédit et assurez qu'il n'y a pas d'erreur si vous faites les corriger. شنو معناها هذا؟ Le fait, l'Equifax هذوما وال TransUnion هذوما يشدوا لك un dossier de crédit فيه كوتا، يعطيوك انت المعدل نتاعك حسب ال barème اللي هما حاطينه d'évaluation selon leur algorithme de calcul. Donc انت كي باش تطلب كريدي ولا باش تكري دار، حتى nouveaux arrivants، هذه المشكله نتاع les nouveaux arrivants، كي يوصلوا لهنيا يجيو يعملوا لهم ال recherche نتاع ال dossier de crédit ولا ال cote de crédit نتاعو، ما يلقاه zéro، خاطر هو ما عندوش، ما عملش des mouvements. يقول له لا ما نعرفكش. معناها تقولش عليك انت مشيت تلاو قالك تسلفني ولا كري لي دار، وانت تلقاه مقطوع من شجره السيد، ما تعرفوش معناها باش يخلصك مش باش يخلصك. ثم des معناها des ملاك ما يقبلش، ما ياخذش ال risque هذاك، يقول لك non, j'accepte pas، جيب لي un garant. جيب له garant اللي هو يثبت له في الكريدي نتاعو، يلقاه مريقل باش يكري لك ليك انت. هذه مشكلة les nouveaux arrivants, la majorité نتاعهم. Ça n'empêche, ثم des propriétaires اللي يقبل، يعرف nouveau arrivant جايب معاك فلوس من الاول، معناها il peut garantir اللي انت باش تخلصو. Donc يعطيوكم ال cote de crédit هذا، يكالكلوه ويعطيوكم un barème. نزيد ندخلوا فيها، نفسر لكم ال détails نتاعها بالضبط ونعطيكم un exemple نتاع ال résultat. اللي هذوما les sociétés يعطيوك l'option de demander، تقول له اعطيني ال cote نتاعي، قداش ال score نتاعي pour le moment، ويعطيوك l'historique نتاع les mouvements اللي جرات لك في اللي هما. Parfois تلقى une faute معناها qui s'est glissée dans votre profil. هنا النصيحة اللي انت قبل ما تمشي لل demandeur باش تطلب كريدي ولا باش تطلب دار، حتى باش تعمل تليفون، راهو معناها يطلبوا هما يدخلوا يشوفوا لك ال cote de crédit. كان ثم غلطة qui touche votre cote R ولا ال cote تاع الكريدي نتاعك، تصلحها، تطلب l'Equifax ولا TransUnion، تقول لهم راهو عندي غلطة في هكا، يصلحها لك l'agent pour mettre à jour votre score. هذه conseil. ال conseil الثانية هو d'éviter les demandes multiples. معناها انت تمشي للبنكة تقول لها اعطيني une carte de crédit ب 2000 دولار، رفضتك. تمشي لبنكة اخرى تقول اعطيني كارتة تاع 2000 دولار، رفضتك. مشيت للاخرى مثلا عطاتك 1000 دولار. Le fait de demander باش تتحط لك في l'historique. Le fait de demander, qu'est-ce que معناها بالنسبة لهي الشركة؟ راك انت سيد في مشكل مالي وقاعد تلوج في échappe بال crédit، قاعد تلوج في الفلوس. شو معناها؟ معناها انت عندك مشكلة مالية، هذيك تطيح لك في ال cote. Donc كي انت باش تعمل magasinage، نصيحة ما تعملش demande توا وتجي بعد جمعتين تعملها. اعملهم كلهم successives جرت بعضهم، ما تفوتش جمعتين. معناها تخرج عليك انت تعطيهم idée اللي انت موكش في مشكله à long terme، معناها خاطر انت تطلب فلوس توا وبعد جمعتين تعاود تطلب وتلوج في carte de crédit، وبعد جمعتين اخرين تعاود تلوج في carte de crédit، معناها انت عندك مشكله طويله الامد في الفلوس، قاعد معناها تلوج في les échappes، موكش قاعد تخلص في الكري ولا موكش قاعد تلاقي l'équilibre financier نتاعك. عطيتهم انت لمحه اللي انت واحد عندك مشكله ماليه وقاعد تلوج في ال solution، تبدل من بنك لبنك، تطلب في les crédits sur les cartes de crédit باش تعيش. ولا هذه تطيح لك في ال cote نتاعك، معناها تولي موكش crédible، موكش مخلص. Donc si vous faites des demandes successives dans un intervalle de 2 semaines، l'idée هنا شنو تجي فيه ال conseiller financier ولا l'analyste اللي قاعد يشوف الكل، اللي انت تعمل في ال marchandising، اللي انت قاعد تشوف les meilleurs taux باش تاخذ prêt. انت حاجتك ب prêt، حقك مشروع، انت قاعد تطلب في prêt من plusieurs، تشوف في اناهو le plus profitable. حقك تخش عليك تعمل في ال marchandising، تعمل في ال magasinage، تشري، تشوف في الحاجه اللي باش تساعدك اكثر، يروغروبيهم les demandes الكل في demande واحده وال cote نتاعك يقعد عادي. اما كان تقعد كل جمعتين تلوج في الفلوس، معناها تولي انت عندك مشكل مالي، وهذا يطيح لك في ال cote نتاعك. Troisième fois، عندك ال ratio d'endettement. ال ratio d'endettement هذه خذوها نصيحة. À titre d'exemple، هنا avec بالنسبة لل nouveaux arrivants، la majorité des banques يعطيو un cote، معناها يعطيو un forfait de bienvenue pour les nouveaux arrivants، يوصلوا يعطيوهم des cartes de crédit de 2000 dollars pour chaque personne. شنو معناها؟ معناها انت من يوم جيت في الطيارة، هبطت في مونريال، عملت les formalités d'installation تاعك. دخلت مشيت لدارك من غدوة عملت ال NAS، عملت وراق كل شيء، مشيت l'institut bancaire، حليت ال compte débit، حطيت فيه الفليسات اللي جبتهم، وقالوا لك سيد مرحبا بك، نحبوك، ويضحكوا لك في وجهك، وانت والمدام مرحبا بكم في كندا، nouveaux arrivants، هاو على الدخول deux cartes de crédit، كل واحدة فيها 2000. معناها انت جيت البارح من تونس، à titre d'exemple، جايب معك 4000 دولار باش تعيش بيهم 3 شهور، من غدويك الصباح دخلت للبنك، خرجت تلقى عندك 4000 دولار اخرين في يدك. هذه situation c'est bien، نقول لك واحد فرحوا بيا، c'est bien، OK. كل كارتة هذيك directement تمشي تشري بها التليفون نتاعك، تخلص بها l'abonnement téléphonique، l'abonnement internet، تمشي انت باش تعمل باش تمبلي الدار نتاعك، تمشي directement تاك تاك تمشي باش تخلص بها. هي déjà ما تجيكش بالوقت، معناها تجيك approximativement après 2 semaines، un mois، فهمت؟ اما نحكيو اللي هي جات 4000 دولار، ال 4000 دولار هذيك directement تمشي تبدا تصرف فيها 4000 دولار، OK. وانت ما لقيتش خدمه، تلقى روحك معبيهم deux cartes هذوك، عندك 4000 دولار de crédit على ظهرك، مازلت كي بديت، مازلت 3 شهور، 4000 دولار على ظهرك، OK. هنا ايش يقولوا لك؟ يقولوا لك احنا متفاهمين معاك، ال système نتاعنا باش نعطيوك خلصنا minimum على 4000 دولار، يقولوا لك اعطينا par exemple خلصنا في les intérêts نتاعهم 40 دولار وخلي الكريدي هذاك انا نسلوه لك. OK، انت déjà كي خلصت 40 دولار، انت ما خلصتش اصل الدين، انت خلصت l'intérêt، معناها الربح نتاعهم. هما فلوسهم قاعدة عندهم ولا عندك انت خير، خاطرك انت كلت 40 دولار، هما ولات لهم chiffre d'affaires، هذاك مدخولهم، valeur ajoutée نتاع فلوسهم اللي راقده عندك، انت مسال فيهم. هما هذيك خدمتهم البنوك، les institutions financières، يربحوا على les frais هذوك. اما بالنسبة ليك انت عندك un taux d'endettement، un taux d'endettement، انت الكوارت نتاعك معبين الكل، عندك un taux d'endettement de 100%، خاطرك عبيتهم، صرفتهم الكل، ما تنجمش تاخذ اكثر من ال plafond اللي عاطينهولك اللي هو 2000 pour chaque personne. ال taux نتاع l'endettement شنو هو؟ هو لازمك ما تفوتش 40%. شنو معناها؟ معناها انت à titre d'exemple عندك كارت 1000 دولار، نقولوا نرجعوا l'exemple 2000 دولار، ال taux d'endettement نتاعك ما لازموش يفوت ال 800 دولار. معناها انت كي تبدا عندك كارتة فيها marge de 2000، ما لازمكش كريدي يبدا عندك اكثر من 800، ما تصرفش اكثر من 800. كان صرفت اكثر من 800 تدخل في ال risque نتاع ال refus كي تطلب انت demande اخرى من بنكه باش يقويولك في ال plafond، ولا باش تطلب قرض اخر، ولا باش تطلب حاجه، هذاك يروفزوك على خاطر ال taux d'endettement نتاعك اكثر من 40%. Donc ce qui est envisagé هو اللي نتوما ما تفوتوش 30 35%. معناها كارتا، عندك كارتا 1000 دولار، ما تصرفش فيها اكثر من 300 دولار في l'échéance، معناها في ال date اللي انت لازمك تخلص الكارتا، لازم يلقاو عندك 700 دولار موجودة وانت تخلص كان 300 دولار. ومن المستحسن اللي انت تخلي الكوارت كلهم معبين، معناها خالصين، ما يسالوك حتى شيء، هكاك ما تبقاش تخلص في les intérêts، خاطر ال taux نتاعهم من 19 ل 22%، وكل ما تاخذ ما تجبد اكثر من ال capacité نتاع الكارتا تم 29 دولار، على خاطر تجبدش دولار يضربوك 29 دولار، خاطر انت tu as dépassé ال plafond تاع ال carte. Donc le quatrième conseil, ne payez pas vos comptes en retard. Peu importe que le montant impayé soit élevé ou non, un retard est un retard. Un code R3 au pire est mal vu par les créanciers, que ce soit pour un compte de 2000 ou 200 dollars. Toute mauvaise note demeure inscrite pendant 6 ans. معناها تجيك خلصت حاجة en retard نتاع carte de crédit، هما يعطيوك échéance، مثلا يقول لك le 28، le 15 ماي لازمك تخلصنا، كان ما تخلصناش الكارت تخلص لنا ال minimum exigé. كان ما تخلصش انت ال minimum يضرب لك ال code directement. Donc تخلص ال minimum وحاول انت الكارت نتاعك ما تخليهاش فيها اكثر من 30، 35، 30، انا نقول 30% endettement، معناها انت سالوك 300 الف على المليون اللي عطاوه. هذايا بالنسبة له. كما قلت لكم هنايا، maintenez vos soldes de carte de crédit، de marge de crédit bas, idéalement 35 de montant autorisé. ما تهبطوش اكثر من 50% خاطر limite هذيك تولي ال pointage يطيح فوق 50%. مثلا عاطينك مليون، صرفت منه 500، فوقه ال pointage نتاعك ما يتمسش برشا، اما كان تهبط يولي ال pointage يبدا ينقص لك. نوريكم ال pointage شنو، كيفاش ال format نتاعو. Donc les cartes de crédit اللي يبداو محلولين برشا، معناها كي تاخذوا انت تحلوا compte، خليوه de préférence حلو compte crédit dans deux banques و marge de crédit هذيك باش تاخذوها ثم l'accordé par exemple نتاع Desjardins. Marge de crédit هو قرض، والكريدي هما معناها فلوس مسبقينهم لك باش تنجم de consommation تصرفهم وكل شيء. ال marge de crédit هو تطلب مثلا تقول له اعطيني قرض باش نخلص، ولا باش ناخذ hypothèque، ولا باش ناخذ دار، ولا باش ناخذ كرهبة. ثم des accords هذوما معناها de crédit، تعمل convention، ال taux نتاعهم اقل من les cartes de crédit، يوصلوا في ال deux selon انت والبنك، اما c'est marge de crédit ولازمك تخلصها في les échéanciers نتاعها بالضبط pour garder le score نتاعك. De préférence garder deux cartes par exemple dans deux différents banques وتخليهم le plus long possible، على خاطرك انت tant اللي انت les comptes نتاعك محلولين معناها عندك historique، tu es crédible، tu es fiable، وال cote نتاعك يطلع. هذايا بالنسبه لواحد. Si vous devez réduire votre endettement, toujours commencez par réduire le montant sur vos cartes de crédit pour deux raisons. Elles coûtent généralement plus cher en intérêt que les autres prêts، كما قلت لكم راهم الكارت من 19 ل 22. Par contre, les prêts الاخرين من 12 9، ça dépendra de من l'institution financière ولا ال prêteur اللي باش يسلف لك، ال taux يبدا اقل، taux d'imposition. Donc خليو des crédits على des dossiers de crédit خير من على معناها sur des prêts، خير من اللي بتخليهم على les cartes de crédit، خاطر ال taux اكثر. Carte de crédit تضربك توصل حتى ثم 29، تعطيك 29% taux d'imposition annuel taxe، معناها يقص لك على ال retard. Donc malgré l'impact positif d'avoir plusieurs types de crédits pour le pointage, essayez d'avoir qu'une seule carte de crédit, en plus de se limiter la possibilité de s'endetter. Il sera plus facile à suivre vos dépenses si vous assurez de payer votre solde à temps. Ok, carte de crédit, نوصل معكم خذوا deux cartes. Deux cartes depuis deux institutions تحسن لكم في ال cote crédit نتاعكم. كارتة واحدة pour un nouveau arrivant, c'est bien. Un nouveau arrivant خذ كارتة واحدة ما تفوتش 500 دولار. هذه نصيحة من عندي خذوها. Nouveau arrivant خذ كارتة ب 500 دولار ومن بعد كبر فيها انت وخدمتك، تشديت خدمة، تنظم امورك، قوي في الكارتة حتى 100 دولار ما يقلقش. اما الاول خذ كارتة ب 500 دولار pour mieux gérer vos dépenses، sinon باش تتردموا ب les crédits وباش تقعدوا غادي ما عادش تخرج. C'est difficile de sortir de c'est un cercle vicieux نتاع ال crédit و les cartes de crédit، تقعد تخلص كان في les annuités و les frais. هذايا بالنسبه لل Donc souvenez-vous que ce n'est pas parce qu'une institution financière vous offre un crédit que vous devez l'accepter. معناها البنوك باش يبداو يسوليسيتيو منكم، باش يبعثوا لكم des offres، هما يبيعوا على رواحهم. مش معناها بنك قالت لك OK, on t'a choisi pour te donner، معناها كلمنا توا تاخذ un crédit de 7000 دولار، كارت ب 7000 دولار، الو تدخل الفرصه aubaine، الو OK je suis، تصح معاهم directement تاك وتاخذ ال carte de crédit نتاعك وتبدا فرحان، عندك 7000 دولار، من غدوه تمشي تشري بهم deux voitures directement. Non, ne tombez pas dans ce piège. عملوا planification financière على قاعده، خليو une carte ولا deux cartes depuis deux institutions financières، ولا carte depuis une banque ou carte depuis un fournisseur. مثلا تمشي مثلا لابي ولا un fournisseur هنايا، les grandes sociétés de distribution de consommation يعطيو des cartes. مثلا تمشي كيما نقولوا كارفور يعطيك carte de crédit، مثلا Canadian Tire يعطيك carte de crédit. خذ كارت من عند fournisseur وكارتة من بنك، وهذوما هما خليهم dans le minimum possible pour mieux gérer vos dépenses. Donc ال pointage شنو يجرى؟ Les informations تاعك هذوما الكل اللي عملتوهم les informations اللي عملتوهم هذوما الكل باش يدخلوا في ال système نتاع ال calcul نتاعهم هذوما، l'Equifax و TransUnion، باش يحطوكم ما بين، باش يعطيكم des points entre 300 et 900 points، 300 و 900 points. باش يتاثروا الطلوع والهبوط نتاعهم، يتاثروا بال historique de paiement. كما قلت لكم، ال retard اكثر من 30 يوم يمس لك ال dossier نتاعك. Faites attention, essayez de payer معناها في les dates نتاعكم. Les montants اللي تسلفتوهم من الكارتة رجعوهم لها في l'échéance، ما تخليوهمش. ال note تتاثر 35% بك ال cote هذيك. ال solde par rapport aux limites de crédit، قداش خليتو، معناها قلنا احنا ال taux d'endettement نتاعك قداش خليت فيه solde. فوق ال 50% باهي، اقل من 50% ياثر، يطيح. يقول لك l'idéal de se maintenir 35% au moins de la limite، معناها 35، 30 هكاك، هذوما الكل من الكارتة خليوهم، ما تصرفوهمش. معناها 70%، كما قلت لكم، معناها على ال1000 ما تفوتش 300 ألف مصروف، 200، خلي 800 على جنب. معناها عندك كريدي ب 800 في الكارتة نتاعك، ديما خليه هكاك. L'âge de vos comptes، كما قلت لكم، تاثر ب 15% من ال prise de décision de pointage. معناها كما قلت لكم، كل ما ال compte يولي اقدم كل ما يحسن لكم في ال cote نتاعك. و les nouvelles demandes de crédit كيف كيف، هذيك اللي معناها 2 semaines تطلب، هذيك تاثر لكم، تطيح لكم، خاطر تعطيهم فكره اللي انت tu trouves un problème financier، على هذيك قاعد تطلب، تشوف les échappes les situations نتاعك، تاثر لك في ال score وتعطيك 10% في ال cote نتاعك. Donc حاجه اخرى هاي nombre de créanciers, la variété تعطي 10%. معناها كيما قلت لكم، حلوا مثلا carte de crédit في بنكه، الاخرى مع fournisseur، magasin، grand magasin، كارتة مثلا نتاع Bell ولا فيديوترون يعطيوك شي كارت. معناها بدلوا، اما ما تعبيوهمش برشا، معناها ما تطلبوش كريديات كبير فيهم. على هذاك باش تحسنوا في ال cote وفي ال score نتاعكم. هذه ال moyenne من source l'Equifax تعطي ال moyenne نتاع distribution des pointages. نلقاو في كندا en majorité, la majorité des gens, majorité 27%، ماخذين pointage entre 750 et 799، اللي هو très bien، معناها من ال bien و très bien. ومن 24%، معناها entre 750 et 849، ثم 50% من ال ménages canadiens في ال zone هذه اللي هي في ال bien. ال 5% هذوما excellent، عباد معناها crédibles، يخلصوا في كوارتهم الكل في كل وقت وعندهم حتى مشكلة مع حتى حد، 5%. اما le reste، الباهي score entre 750 et 849. هذه بالنسبة لكندا. Les cotes R، معناها ال cote R شنو؟ هذه ال grille، هذه الكود يتحط لك في ال pointage نتاعك وعلى اساسه ياخذوا ال décision. ال score نتاعك من ال R 0 معناها انت جديد، jamais، معناها جديد، معناها اللي يجي جديد كله R 0، ما عنده حتى historique. هذاك بالنسبه لل nouveaux arrivants. ال R 1 معناها مخلص، معناها ال paie نتاعك en moins de 30 jours، معناها ما عندكش retard، معناها تجيك فاتوره تخلص directement. ويبدا يطلع حتى ال R 9، mauvaise créance, placé en recouvrement, déménagé sans avoir de nouvelle adresse, faillite. اللي عنده ال cote R 9 ما يعطيه حد، ما عادش يسلفه، معناها انسان غير مخلص وما ماهوش مخلص حتى الطرف، معناها ما يعطيوهش. معناها اللي يبدا عنده R 9 ولا من ال R 5 وانت طالع ما عادش ياخذ. الاخرين يبداو اصعب. De préférence ديما vous gardez رواحكم في ال R 1، على هذاك ما تغونفليوش les cartes de crédit نتاعكم pour ne pas avoir ces retombées. هذايا هو بالنسبة لل l'historique de crédit و les crédits و comment on gère nos finances بالنسبة لل nouveaux arrivants. هذا هو بالنسبة اليوم. حبيت نشكركم على السمع معناها والانتباه. إن شاء الله عطيناكم الإفادة في الناحية هذه. وكما قلت لكم، c'est très important de bien planifier son arrivée et après l'arrivée aussi, c'est très très important، على خاطر ال côté psychologique très important بالنسبة l'équilibre نتاع ال personne ولا famille نتاعو، خاطر كان ما يلقاش les repères نتاعو rapidement يولي يدخل في المتاهة نتاع désorientation و déséquilibre social، ويدخل معاه مثلا endettement، تولي مشكلة كبيرة كبيرة تؤدي المشاكل لا تحمد عقباها. ونشوفوا فيها معناها في ال communauté maghrébine اللي malheureusement ils sont pas très bien entourés. Ils prennent des mauvais conseils. على هذاك اللي يجي يتبع اللي قبله واللي هو معناها كيفاش يقولوا هما un mauvais exemple. اما ما يقولكش اللي هو il s'est implanté dans une gourde. معناها هو في مشكل، مش باش يقول لك راني انا في مشكل، باش يقول لك لاباس عليا، يعني نشري واني كوارت، ونهار كامل هو يلبس في ال signé ويلبس في السبادريات وعندنا les كيفاش يقولوا les tics نتاع ال vices نتاعنا، on les connaît tous. معناها يدخلوا فك ال cercle vicieux نتاع l'endettement. الكوارت الكل ياخذوهم، يطلبوا في الكوارت، عبي الكوارت، قوي الكوارت، اصرف اصرف اصرف. عنده sortie باش يروح البلاد، لازم يشري، يعبيهم الكوارت الكل، يرجع لهنيا ما نجمش يخلص، les cotes نتاعو تطيح، ال score نتاعو يطيح، l'endettement نتاعو يطيح، الخدمة نتاعو n'est pas stable. Il n'a pas bien su gérer son intégration ب les formations من الاول، ضيع opportunité، ما شدش خدمه، قعد يخدم بال minimum، يولي يلوج على ال bien-être social، يولي يلوج على ال cash وال cercle vicieux. ال communauté تولي منعوته بالصباع، تولي ال taux d'embauche يطيح، 25 à 30% des Maghrébins ne trouvent pas d'emploi, la communauté la plus touchée par le chômage, la communauté la plus اللي تخدم في ال noir. L'effet نتاع ال noir néfaste لل famille خاطر ما il n'est pas couvert، ما عندوش allocation، ما عندوش couverture sociale، ما عندوش retraite، ما عنده شيء. C'est un cercle vicieux. شوفوا فيه قاعد يتطور، واللي يجي يسمع من اللي قبله. معناها ما ثماش ال point de rupture اللي يخلي العباد الكل يتحطوا على les mots. راهو ال départ صعيب، ولازم انسان اللي يعطيك نصيحة. لازمك كي تجي لهوني لازمك بالعامية تتمرمد. كان ما تمرمدتش من الاول راك dans le mauvais sens, faites attention. هاي ساهله، معناها كان ما لقيتش صعوبه من الاول راك انت في ال mauvais sens. كان لقيتها ساهله وكل شيء ماشي هكاك راك ماشي في طريق غلط، الا اللي ربي كاتب له حاجه باهيه، هذاك حاجه اخرى. اما راه au début il y a des difficultés à dépasser بال bonne planification, avec les bons conseils. هذا هو بالنسبة اليوم. نشكركم ويعطيكم الصحة. متنساوش بارتاجيو les vidéos. اللي يحب une assistance personnalisée، عندنا les bureaux نتاعنا partout dans le monde، او ال site تدخلوا تلقاو toutes les coordonnées. وربي يسهل لكم والله يوفق الجميع.